Мича юкъа вала веза? Чекхдаккха еза вара. Ва хӀинца 50 задание ца йича, со ара ца волий-те? Чекхдаьлча йоккхур дац. Ой, чекхдаьлча со лийр волуш ма ву тӀаккха. Ой, ду иза. ХӀа? Задание чекхъяха, тӀаккха воду. ХӀа, сан пхенаш хьаьжжина боху. Да, конечно. Чекхъяьккхина задание. Вай, хьо нохчи ма ву тӀаккха, нохчи хӀунда бой ахьа? ХӀа? Ва нохчи вац хьо, ахьа хӀунда бойуш бу нохчий тӀаккха? ТӀаккха вуьйш вац, игра ду иштта. Игра дара бохуш, ахьа хьо сан бусулба хьан вежарий тӀехь бойуш лелаш ма ву тӀаккха? Ца вуьйш вац. Муха вуьйш вац? ХӀун деза бохуш вуьйш ву со. Адамо ша-ша вуьйш вац. Дера ву, ош задание ло, ара ца валахь, къаьда ю, цӀерниш бойур болий, тӀаккха цара доккха кхерало. Цу юкъа вахана вац со-м. Делан дуьхьа, ас и задание ца йинашехь йина аьлла, коча ваьллина суна иза нахьвасту. А, цара суна елла йолу первый задание ас йина яц, со иза игра юкъара араваьллера, первый задание ас ца йинера, цо суна первый задание ас йина аьлла, коча ваьллина. Ас первыйниг чекх ца яьккхина, цара суна уже второйниг елла. Дера, ас хӀинца чекх ца яьккхича хӀун хуьлуш ду цигахь? Оцу хӀун хуьлуш ду ала? ХӀун хила? ХӀун до цара, хӀун до ю? Я просто смотрю за ними, и всё. Меллиг чекхдаккхийта цаьрга. Вай, ахьа хӀинца нохчи вац, ахьа суна гӀо дан мегаш дац? Вай, цига аравала вариант ма яц? ХӀунда яц? Я, яц, чу ваьлла, чекхдаккха дезаш, цигахь меллиг вуш деза, меллиг хӀума. Им цхьа случайно чу ваьлла ма вай со цига, ас первый задание ца йина, хӀинца цара суна второйниг елла, ас первый йина аьлла. Дела да, хьан ваша-м вац суна со хӀинцачул тӀаьхьа. Ну, тӀаккха хӀинца. Сабар де, со сой вац дера. Иштта со санна кхин иштта а бойуш Ӏаш дац чу тӀаккха, хьайн ваша ву муха эр ду ахь? Ой, ас деш хӀума дац, ас дойтуш ду. А, дойтуш ду-кх и, а, тӀаккха а хӀунда дойтуш ду? А, со а хьайн ваша ву ца боху, тӀаккха кхин а хьайн вежарий хӀунда бойуш бу ахь? Ас цхьа вуьйш ма, ас цхьа вуьйш ма вац. Ахь вуьйш вац, ахь задание елчи, ахь задание елчи, ахь айхьа вийчи цхьаъ ду-кх иза. Дац хьуна. Дела дахьа ду. Смотрю, и мел дам чекхдоккхийча. Ахь йолу задание чекхъяккха цкъа, и ду хьуна самое главное. Ас сайна елла йолу задание, ас сайна елла йолу задание чекх. Сайн йиш яц, кхин хьажа везаш ву со цаьрца гӀуллакх, по работе олий. ТӀаккха хӀинца оцу игра юкъара ара волуш ву. Вариант я яц хьуна. Со хӀинца, ас со араваьлла боху, тӀаккха хӀун хуьлуш ду цигахь? Чекхъяккха аравала вариант яц хьуна. Ас ца йоккху. ДӀаэций.